liberating out for the samsara continuously. Help the samsara release something that has nothing to do with mind or not mind. เป็นเนื้อหาไปเลยลูกสิ่งที่ไม่เกี่ Be ยว the กับไม่ essence, ใน be ไม่ one with the essence. Something that has nothing to do with mind or not mind. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง It's not related even to the non-relating itself. อะไรช่วยหลุดช่วยสัมภาระไป Release เรื่อยๆ and ลูก liberate ดับล้าง for the ความล้าง samsara ช่วยสัมภาระ through ไป emptiness เรื่อยๆเรื่อยๆ and เรื่อย extinction continuously, on and on. ๆจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง From not relate ตล to อด the ไหมล่ะ non-relating ตลอ itself ด continuously all the time. มัวแต่ตรงกายมัวแต่ตรงจิตมัน You ก็มั still วแต่ fixate อยู่นั่นแหละ your body to your body, your mind. เหมือนกับว่ายังวนเวียน It's still ยัง circulating, ว it's นเวีย still นซะเองอยู่ยังวนเวียนซะเองอยู่ยัง fixating หลงวนเวียนซะเองอยู่ still มัวแต่ being ตรงกาย deluded มัวแต่ตรงจิต diluted with your fixation, still concentrate on your body, your mind. วิมุตติสรุปดีๆลูกนิพพานสรุป You still แล้วดี obsessing, so make a conclusion of nibbana and vimutti. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหมหรือไม่ไหมลูก It isn't about might or not might. แล้วมันจะไหมจริงไหมที่ไร้ And that ร่อง is รอย a true might without a ไหม trace. ที่มันไม่ใช่ Might ทั้งไหมเอง That isn't might itself. เรียกว่าสรุปล้างตัวสรุปเองลูกสรุปตัว That's สรุปเอง to make a สรุป conclusion ล้างตัวสรุปเองมัน that ก็มีผล dissolve ต่อ the สังวรภาพ conclusion รวมไป itself. ด้วย That is howแต่แค่ you ส can รุปมันไม่ help สรุปตัวสรุป liberate เองแค่ the สรุป samsara. แค่ If you dissolve ต้องสรุ the ปล้างตัว conclusion, สรุปอีก make a conclusion and dissolve that conclusion มันยิ่งกลายเป็น That ไม่ is มีขอบเขตล้างสังวรไปด้วยกัน to become limitless and help liberate and release the samsara, not making a conclusion for the sake of conclusion. ถ้ามันแค่ไม่ If ไม่ you ล้างตัว still ไม่ focus เอง and fixate only to ก็ mind, แค่มันก็ยังแค่ That's อยู่ limited, that is แต่มัว still แต่แค่ไม่ fixation มันไม่ล้างตัวไม่เองมันมัว You แต่ still แค่ fix ไม่ it มันก็ยังแค่อยู่ to mind, แค่จบแล้วแค่ยุติแค่ just ดับ to end เหรอ or to แค่ liberate ยึดเหรออ๋อ or ยึด to not แค่อยู่ attach. สิ You still focus or fixate on that. But ม samsara, หากรุณาบริการลูก have great compassion for the samsara together, ไม่ใช่แค่ไม่ยึด not ฉะ just นั้นให้ล้างตัวไม่ยึดไปเลย fixate to the non-attachment, dissolve that non-attachment by not attached to the non-attachment itself, something that has nothing to do with non-attachment or แล้วมันจะกลาย attachment. เป็นหลุดช่วยเลย That เนี่ย is ใครช่วย a liberation สังสารวัฏล่ะ and release for the samsara. ถ้ามัวแต่อะไรในกายใน You จิตปัญ still หามันจะเยอะ obsessed with your body, your ปัญ mind. หาคือกรรมวิบากของกายของจิตนั่นแหละ That มัน is จะเยอะ a lot of desire. มัวแต่อะไรตรงกายตรงจิ The ต karma, ปั the ญหา karmic มันเยอะ difficulties of มัว your แต่อะไร body, ในอะไร your ปัญหา mind. มันก็เยอะไอ้เพราะตัวอะไรกับอะไรเนี่ยมันเป็นตัวปัญหา You ซะเอง still obsessed and fixate to your body and mind. That's a desire, and it's also a problem. ทุกอย่างก็ต้องถอยกลับมา Everything ไม่ตัวไม่ has เอง to step back เรีย and กว่า mind, ยุติตัวยุติเอง the mind itself, that is ถอย to กลับ end มา the ไม่ตัว endings ไม่ itself. เองลูก Step back and สิ่ mind ง the ที่มัน mind ไม่ itself. เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ Something that has nothing to do with mind or not mind. มันจะได้จบช่วยสังสารวัฏ That is ได้ how you end for the samsara. ถ้าไปอยู่แค่ไม่แค่ If ไม่ you ไม่ still มันก็จบ fixate ช่วยสังสาร to วัฏไม่ mind ได้ or not นะ mind, you cannot help
the samsara. So it has to be not might or might. It's neither might or not might. It isn't about relating or not relating. It's not relating to the non-relating itself together at once with everything. Release and liberate for the samsara continuously. Release and liberate for the samsara continuously. The samsara inside and samsara outside. And the overall samsara of all the realms of existence. The samsara in you and the overall samsara. Liberate for the samsara continuously. Something that is not related even to the non-relating itself together at once. Make a conclusion and dissolve that conclusion. In that way, it will have an effect throughout the samsara together. Open up completely. Together with everything. Don't choose to go in or go out. If you choose, you start to be limited on your focus or on your choosing. So don't choose inner or outer. It's not about choosing anything. From not attached to the non-attachment itself, it's not about choosing anything. From the mind itself, it's not to choose anything, either within or without. Worldly or spiritual, it's not about choosing anything. It's not about to choose worldly or spiritual. From the mind itself. From not relate to the non-relating itself, it's not to choose to grasp onto anything. But it's only to liberate and release the samsara instead. It's not to choose event to be enlightened. Something that's not related to reaching nirvana or not reaching nirvana has nothing to do with nibbana or not nibbana. And that
will end แต่ถ้า the มันยังหล delusion งเลือกเอาอยู่ of มัน you ก็กลายเป็น choosing. สังสารวัฏตัวเองอยู่ If you still choose, you making a samsara. ตัวเลือกเอามันจะกลายเป็นสมุทัยตลอดเป็นเหตุของสังสาร The วัฏ act เป็นเหตุของ of ทุกข์ตลอด choosing is a cause for the samsara, a cause of suffering. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาหรือไม่เอา Isn't about grasping or not grasping, แล้วมันจะไม่ใช่การหลงเอาจริงๆ and it will be a true สิ่งที่มันไม่ non-grasping, เกี่ยวกับเอาหรือไม่เอาลูก something that is not about ให้ grasping ไม่เอาแม้ or กระทั่ง not ไม่เอา grasping. เองเนี่ย So มัน not จะได้ล้าง grasping, ทั้งตัว even เอา the กับไม่เอา non-grasping itself. In that way, it helps dissolve both grasping and non-grasping. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างไปเลยลูก Isn't about being empty or not being สิ่งที่ไม่ empty. เกี่ยวกับไม่ไปเลย Isn't about mind or not มัน mind. จะไม่จริง That is the true mind. ทำไมแบบตัวเองในการคอยไม่ If มั you นไม่ still ไม่ have จริงลูก self or yourself มันเป็น in ไม่ doing แบบ the โล mind, ภมันเป็นไม่แบบสม that มุ is ติ still เป็น an ไม่แบบปรุง assumed แบบ up แต่ง mind, a made up mind. That isn't a true mind. That isn't a true mind. So it's not about mind or not mind. ไม่ที่ That มัน is ไม่ใช่ a true ไม่ mind. Mind that ไม่ isn't ที่ mind มีความหมายว่า itself. ไม่ Mind that has no meaning of ไม่ที่ mind. มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอง Mind that isn't even mind itself. ฟังดีๆฟัง Listen ดีๆแล้วจะหมดโง่หมดฉลาด Listen up, and it will not be about ฟัง being ไม่ดีแล้ว smart มันจะหลงโง่หลงฉลาด or being ยัง stupid. เหลือโง่เหลือฉลาดยังอวด If โง่ you อวด don't ฉลา listen ด very well, you still have a delusion of thinking of yourself being smart or being stupid. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่าง It ไม่ isn't ว่างลู about ก being empty or not being empty. มันจะได้ไม่มัวแต่ซ้อนว่างซ้อนไม่ว่าง So you don't have self overlaying the เดี๋ยว emptiness จะกลายเป็นเจ้าข or อง not ว่างขึ้นมาแล้วมันจะ or ยุ่ง non-emptiness. กูว่างแล้วอย่างนี้เป็นต้น So you won't have a เดี๋ยว delusion จะ of กลายเป็น thinking เจ้าของว่างขึ้น of มาแล้ว you มันจะยุ่ง being empty. ว่างมันไม่ Start ใช่แม้กระ to ทั่งว่าง possess เอง the emptiness. That is trouble. Emptiness is not ไม่ even อาจจะเอา emptiness ใครไป itself. ว่างไปไม่ You ว่างได้ cannot เลย have any self นะ or anyone in the หลงซ้อน emptiness. ว่างอย่าไปหลงซ้อนไม่ว่าง So don't be deluded, overlaying สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ the ว่างไม่ว่าง emptiness โลกแล้วมันจะ or ว่างจริง non-emptiness. It isn't about being empty or not being empty. That is the true emptiness. ว่างที่มันไม่ใช่อะไรในว่าง The emptiness that has ว่างที่มั nothing นไม่ใช่อะไรใน in the ว่าง emptiness ว่างที่มันไม่ใช่อะไรใน emptiness ว่างลูก that has nothing ว่างที่ in มัน the ไม่ใช่ความ emptiness, รู้สึกว่าว่างนะ not ว่างที่มันไม่ใช่ having ความคิด any ว่าว่าง feeling or thinking or being ว่างที่ empty. จิตในว่างดี Dissolved the idea or the perception of emptiness. It has nothing to do with being empty or not being empty. ๆแล้วมันจะไม่ใช่อะไรในว่างไม่ว่างไปเอง So it won't be anything in the emptiness. The emptiness will become no meaning.
ตาไว้ลืมตาไว้ Open your eyes. เออ Keep open, เจิดจ้าดีๆ shining out brightly. อันนี้มันไม่ใช่เป็นระบบดูดวงอันนี้มันเป็นระบบล้างดวงนะ This is not about มันนั่ง fortune หลับตาเช็ค telling. กันแล้วอะไรเป็นอะไร It's about dissolving on the fortunes. So don't have to close your eyes. นะ This is about dissolving the fortunes. So open your จ้า eyes. ดี Shine bright out. ๆอันนี้เป็นระบบดับล้างว่างล้างสังสาร This วั is ฏ about to empty สั out, งสารวัฏ liberating out for the samsara. ไม่ใช่ระบบทำนายทายทักไม่ It's ใช่ระ not บบจิ้งจก about แก forecasting anything. ตรัสรู้ช่วยสังสาร Be วัฏ enlightened for the samsara. หลุดช่วยสังสารวัฏกันเรื่อย Liberate for the samsara continuously. ๆไม่ต้องเสียเวลามาทัก Don't มา waste ทวง your กันแล้ว time นะ to check any fortune. แบบไหนจะอย่างไรก็ต้องดับล้าง It ว่าง doesn't ล้างกันเหมื matter อนเดิม what it will become หลุด or ช่วยกันเหมื what อน it เดิม will be like. Keep on liberating out. ไม่ต้องมาเสียเวลาทำนาย Don't ทายทัก waste กันแล้วลูก your time telling the fortune. มันจะได้ไม่ตอกย้ำให้เป็นวังวน So you don't have to emphasize any karma. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ว่างไม่ว่าง It's not about being empty or เหมือน not กันไป being เลยลูก empty สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ว่างไม่ว่าง throughout. แล้วมันจะกลายเป็นว่างล้างสังสารวัฏไปเอง That is how you liberate for the samsara. Empty ไม่ out เกี่ยวกับไม่ for ไม่ the ลูก samsara. Has nothing to do with mind or not มั mind. นจะกลายเป็นดับล้างสัง That สาร is วัฏไล่ร่องรอยล้างสังสารวัฏ How ไป you เอง liberate the ดีๆ samsara through emptiness and extinction without a trace. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับติด It ไม่เกี่ยว isn't กับหลุ about ดลูกนะ being liberated or bound. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลุดหรือไม่หลุด It isn't about being bound or being free. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง It isn't about even what it isn't about. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง It's not เต็ related มที่หน่อย even to the non-relating itself พร้อม completely. กันเลยลูกทุกอย่าง Together พร้อมกัน with ไปเลย everything อนุภาพ at แห่ง once. การดับล้างว่าง That ล้า is ง the power อนุภาพ of แห่งการตรัส extinction รู้ and ช่วยมัน emptiness, จะ the power of เต็มที่มาก enlightenment ขึ้น to help the เดี๋ยวสัง samsara สารวัฏนี่ก็เป็นมหา If พุท you ธ have เศษขึ้นมาเอง more strength and the samsara will become the Buddha's จะ land. ได้แค่ติดบางพวกก็มัวแต่ไปแค่หลุด Some are obsessed with being liberated and some are obsessed with being bound, and that is fruitless for the ส samsara. ลายขั้วแห่งทิฏฐิ So dissolve the สิ่งที่ duality เรียกว่าติดสิ่งที่เรียกว่าหลุดสิ่ง on ที่ the เรียกว่าว่างไม่ว่างสิ่งที่ concept เรียกว่านิพพานไม่นิพ of พาน liberation, สิ่งที่เรียกว่าหลงไม่หล or งน่ะ bindings, เรียกว่ามันเป็นขั้วแห่งทิฏฐิ delusions or non-delusions, เรียกว่าทิฏฐิคู่ nibbana or non-nibbana, have to dissolve this duality concept. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ It ไม่ isn't ลูก about mind or not mind. สิ่งที่มันไม่เกี่ยว It กับหลุด isn't ไม่หลุด about being liberated สิ่ or ง not ที่มัน being ไม่เกี่ยวกับติดไม่ liberated. ติด It's not about being bound สิ่ or งที่ not มันไม่เกี่ยว bound. กับพ้นหรือไม่พ้นอะไร It isn't about being liberated or not liberated from สิ่งที่มันไม่ anything. เกี่ยวกับนิพพานหรือไม่ It นิพ isn't พาน about nibbana or non-nibbana. ล้างคตินิยมให้หมด Dissolve all these perceptions, สิ่งที่มันไม่ these เกี่ยวกับหลง beliefs. ไม่หลง It isn't about having ไม่ delusion ใช่ไม่หลงแล้ว or โอ not เคนะ having delusion. It doesn't mean that you don't have any delusion and it is okay. It has nothing to do with being delusional or เกี่ยวแม้ non-delusional. กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง It's not related even to the non-relating itself. มันจะได้ไม่ต้องมัวแต่ลำบากในมรรคผลนิพพานกันแบบ So ไหน you อย่าง don't ไร have ตามที่หลงก็หล trouble งขึ้น or suffer from your delusion in trying to attain แล้วก็พร้อม nibbana ไปลูก and ทุกสิ่งทุก together อย่าง with everything. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เนี่ย It's not พร้อมกันไป relating เลย to ลูก mind มันจะได้ or not ดับล้าง mind. ว่างล้างพร้อมกันไป Together with everything, so you have โปรดสัตว์ไม่ liberate ต้องรอให้ liberate พระศาส out ดา and รา empty ชนา out for the samsara. You don't have ไม่ต้อง to รอพรหมะ wait จะรอการ for จะรอ any ไปที่ beings ไหน to invite you or ask you to bless them, สังสารวัฏนี้ไม่ต้อง but รอให้ bless สังสาร them วัฏศรัทธา without และไม่ any ศรัทธา invitation, มันไม่เกี่ยว without any faith. ใคร They จะ don't need ศรั to ทธา have ไม่ศรัทธา faith ก็ in ไม่เกี่ you. ยว It doesn't ไม้ have ก็ to ปว do ดใบ with หญ้าก็ปวด doesn't have ปวด anything to ปวด do with having faith or not.
you blessed ดับล้างว่างล้างเสมอกัน through ไปเสถียรกัน extinction ไปจะสรรพ and สัตว์ไม่ใช่สร emptiness รพสัตว์ throughout ไม่มีเส้นแบ่งในม beings หากรุณา non-beings there is no ว่าคุณ separations จะเป็นภูมิภพชั้นไหนตั้งแต่อเวจี in great มหาโลก compassion ถึงพรหมโลก from the ไม่มีเส้น deepest แบ่ง hell ในการโปรด to the highest ไม่มีเส้น heaven แบ่งของมหาก there รุ is ณา no separations in ดับ great ล้างเสมอ compassion กันไปว่างล้างเสมอกัน only ไป liberate through emptiness and extinction to on being and non-being no separation no ว่าง condition ล้างเสมอกันไป only ว่างล้างเสถียรกัน liberate ไปทั้งหมด throughout จากสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่ something เกี่ยวเองนั่นแหละลูก that not relate even to the non-relating itself จากสิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง From นั่ not นแหละ grasping even the non-grasping itself อย่าทำเป็นบื้ออย่าทำเป็นบ้าอย่าทำเป็นใบ้ don't be อย่าท drowsy ำไปแต่มัวแต่อะไร or กับอะไร fixate or having anything to do with anything อยากไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง from mind the mind itself สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ something that has อยา nothing ก to ไม่ do เอา with แม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ยลูก right or wrong or สิ่ง yes ที่มันไม่ or เกี่ยว no กับเอาหรือไม่เอา something that isn't about สิ่งที่ grasping มันไม่ or เกี่ยว not ทั้งเอา grasping ทั้งไม่เอา it had nothing to do with grasping or non-grasping สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับการเอาหรือไม่เอา it isn't about grasping or not grasping จากไม่ตัวไม่เอง from mind เนี่ยลูก the mind itself สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ it isn't about mind or not mind ล้างมันไปเลยลูก Together ว่างล้างพร้อมกันไปดับ together ล้าง with พร้อมกันไป everything สังสารวัฏ that นี้ is how you liberate out empty out for the ที่เรียกว่า samsara สังสารวัฏก็ตามไม่ได้ว่าสังสารวัฏก็ตาม for samsara and non-samsara together at once สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับรู้หรือไม่รู้ something that's not related to อย่าไปห่วง knowing เรื่องมียานไม่มียา or น not knowing don't worry สิ่ about งที่มันไม่เกี่ยว your กับมี insight ไม่มีลูก it has nothing to do with สิ่งที่มันไม่ having เกี่ยว or ไม่ not ได้ having เกี่ยวเอง anything not มี related ก็ต้อง to ดับล้าง even เหมื the อนเดิมไม่มี non-relating ก็ว่าง itself ล้างเหมือนเดิมดับล้างเหมือนเดิม you have or มี not ไม่มี have ก็ดับล้าง you will have เหมือน to เดิม empty out and liberate out นั่น anyway อย่าไปห่วง so มี don't ไม่มี worry don't obsess with it อย่าไปเจริญห่วง don't develop the worry or cultivate the worry มีคุณก็ดับล้างเหมือนเดิมไม่มีคุณก็ดับล้างเหมือนเดิมว่างล้างเห to มือนเดิ have ม or not to have you will have to สิ่งที่มันไม่ liberate เกี่ยวกับมี and ไม่ empty มี out anyway it has จะได้ nothing ดับ to do ล้าง with ไปว่างล้าง having ไป or ทั้ง not มีทั้งไม่ having มี so สิ่งที่มัน liberate ไม่เกี่ยว out กับ and มีไม่ empty มี out both having or not จะได้ดับ having ล้างไป it ว่าง has ล้าง nothing to ไป do ทั้ง with มีทั้ง to ไม่ have มี or not to have dissolve both of them สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง it's not relate even to the non-relating itself มันจะได้ดับล้างว่างล้างพร้อมกันไปทั้งตัวมันเอง That และสรรพสิ่ง to liberate ทั้งตัวมันเองและสรรพสิ่ง itself and จะได้ดับ everything ล้างว่างล้างพร้อมกัน itself ไป and everything สิ่ง else ที่มันไม่เกี่ยวแม้ together กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง empty out through extinction มันจะได้ดับล้าง Not พร้อม relate กันไปทั้งตัวมันเองและสรรพ to สิ่ the ง non-relating itself you can dissolve both itself and other things
กี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว It's not relate even to the non-relating itself. มันจะหลุดช่วยทั้งตัวมันเอง That สังสารวัฏพร้อมกันไป to empty out คลายช่วย itself ช่วย and the ทั้งตัวมันเอง samsara และสรรพ at สิ่งพร้อ once มกันไป simultaneously. ฟังดีๆ Listen ฟังดีๆแล้วมันจะหมดทั้งโง่หมดทั้งฉลาด Listen carefully, and it won't be about being stupid or being smart. ฟังดี Listen ๆ carefully. ฟังดีๆแล้วมันจะหมดทั้งความเข้าใจและไม่เข้าใจ Listen carefully, and you won't make it about understanding or not ฟังแล้วยัง understanding. เข้าใจยังไม่เข้า If ใจ you อยู่ still ก็ยัง understand or not understand, that is not it. และสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้ That กระทั่ง is it. เข้าใจหรือไม่เข้าใจ It isn't about understand or not understand anything. มันจะได้สลายโมหะทิฏฐิไป That is how it แต่ยังวนเวียนอยู่ dissolves แค่เข้าใจไม่เข้าใจก็ยังเป็น the โมหะทิฏฐิ delusion อยู่ of having สมุทัยทิฏฐิอยู่ opinions or views, and that is the cause of suffering. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับวางไม่วาง It's not ที่มัน about ไม่เกี่ยวกับปล่อยหรือไม่ปล่อย letting go or not letting มั go, วแต่อะไรไม่ปล่อยไม่ release ปล่อยอะไร or not released. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับวางหรือไม่ Don't วาง still have something to do with releasing or not releasing anything, or let go or not letting go of งั้น anything. ก็ไม่อย่างนั้นก็นิพพานไม่ If you สรุ still ปสักที upset or fixate with that, มัวแต่อะไร you're ไม่ gonna วางมัว you're แต่ not อะไร gonna ไม่ become วาง enlightened. มัวแต่อะไรไม่ Still ว่าง have ไม่ something ว่าง to do with นิพพานไม่ empty สรุปสัก or ที not empty, and not making conclusion of nibbana yet. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง It ลูก has nothing to do with being empty or not being empty. มันไม่ใช่อะไรในว่างอะไรในไม่ว่าง It อย่าง has ที่คิด nothing in emptiness, อย่างที่รู้สึก like you think or you feel. ไม่เกี่ยวมันเรื่องตัวไม่เกี่ยวเองแล้วมันจะเกี่ยวอะไร If it's not relate even to the non-relating itself, how can it be relate to anything?
แต่บื้อใบอะไร Keep remind yourself with the sentence.